Tuzing hi pulpit hmai ah ka dir lai timi kha ka rak ruat lem lo i bawngbi he ka ra. Zeicahtiah ka lu a fak tuk ni zan kha pastor Mina sinah khan ka lu a fak tuk i ka rat khawh lo le ka ngaithiam maw ka ti eh si ko si ko kan theihthiam ko a ti. Asinain siamah ma duat Isak nu te inn ah thaw tuk in a kan dangh ciammam tikah khan kan ei bal lomi ka lu fak kha tlau. Ah ka ra ṭhan ko lo bawngbi he ka ra nga maw ti nga tuk nga tuk a ti. Puan te zong amah nih a ka vorh i ti hiti te hin ka rak chuahnak a si ti kha nannih ca cun zeihmanh si lo lai lo nan ti. Keimah te cun bawngbi he ka pum ka kedan le ramlak kalnak khi si rua ka ti. Vei hi hi hruk ka duh tuk i US kan kal ah khin rak ka cawk piak u ka ti. Ka nu mah hi cu vur tlak lio hruhmi si, atu cu sama pe si cu an ti. Oh cu ti ma si ka ti. Atu cu vur tlak dengmang a si ca khan Denmark si lo, Norway, Norway Brahmin ah si rua. Brahmin cu vei Oslo pawng kha i vur a tla deng ko i ka hruk ko lai maw ka ti. Eh na duh sia cu hruk ko an ti. Ramlak kalnak si rua ti. Ma ti pi khin ka ra i rak kan theihthiam ko law ka lawm tuk le khati hla praise and worship an vun kan hruai i hla kan sak lio khin ka lung ah hin a ra thluahmah mi cu Thiang Thlarau nih a ka chawnh kan ti tikah khin mi tampi nih cun aw in maw an ti. Aw in a si theng lo in ti lung chungah khin phundang tein a ummi khi Thiang Thlarau chawnh a si. I a ka chawnhmi cu hlaphuah pawl hi an tam ngai cang. Tuzing zong kha hika zongah Isak i a ṭang a simi Reverend Ṭial Uk ti Sia Ṭial Uk Ivan Ṭial Uk hla kha tampi kan ngai man i a hla te hna khan ṭha tuk tuk, a aw le ṭha tuk fawn. A fale te amah aw bantuk an chuak maw te Isak pa ka hli an um pah ko e. Cun an hla taktak cu vei a khui te hna cu an sa rih lo a ti le kha khan atu kan vun dir i aho phuahmi ma si hnga ka ruah ning ah cu Germany lei pastor pa nih a phuah si ṭheo lai ka ti ti. Kan mino neu nih an vun sami kha a hnu deuh i kan sakmi kha aho oh Esther nih sak a phuah ti. Ka lung chung i a ra thluahmah i ka mit ka si ni Bawipa sinah ka ṭhu i thla ka cammi cu hlaphuahtu nih hin Bawipa hi an dawt tuk. Bawipa ṭhatnak kha an chim tuk i a ṭha tuk. Kannih a satu nih zong kan sa sana nan ka daw taktak maw tiin rak kan hal selaw zeidah kan chimh hnga nihin ah ti timi kha a ka hal. Na ka daw taktak maw? Kan daw tuk na ti, dawtnak Pathian na ka ti, a phunphun hman cawk lo na ka pe na ka ti. Ah ka lungthin a vun chuakmi cu ka tu ka fa khin um i ah thil te hna ka phorh, khuachung te hna ei awk te hna ka pek hin ah kan i lawm tuk an ti. Ah tik Jesu ṭin ne, ah ni ni u tik Jesu ṭin ne, ka nu Jesu ṭin ne an ka ti ti. Ah a ngakchia deuh Kawl Kawl taktak fale cu phuaphua an ka ti. Ah phuaphua tik Jesu ṭin le an ti. An ti an chim cio i ka lung ah chuakmi cu an an lawm taktak hnga maw timi khi ra. Tikah khan ka zoh hna tikah aa lawm taktakmi an um bantukin lawm lem lo nain an nu le nih maw Jesu ṭin le pio, Jesu ṭin le pio an vun ti. Phuaphua u Jesu ṭin le an vun ti. Asina hmanh in an fial chomh asinain kaa lawm ko. Asinain an lungthin tak tein kaa lawm tuk a timi cu ka lunghmuih tuk. Cuangah Bawipa nih khin ha kan hei sa ti Lai lei ah cun nan hmuh ko khi mu. He kan kan lam ciammam i aa lawm lo cu si lai lo. Asinain a kan hal dingmi cu mah tin na khir in lam i ha te na ti na mitthli tla i na ka daw taktak maw? Ti hi a kan hal ṭheo lai timi hi nihin ka sa lio khin na ka daw taktak maw? Zeitluk in dah na ka dawt a ka ti cu. Cu ruangah khan hla kan sak tikah hin hla kan phuah tikah hin a ṭha ko e. Sak ding si ko, phuah ding si ko. Asinain kan tuah taktak mi kha kan sa lai. Kan tuah taktak mi kha kan phuah lai timi kha ka lung chungah chuak. Kei hi hlasa zong ka thiam lo. Kan chung pawl cu thengre aw an ti maw? Thereng khi nan thei ti tereng tereng an timi solfa zong um lo. Hati khan au khuang i hati an run vok ahcun a dai. E kannih kan aw zong khi thengre aw an kan ti tawn i do re mi fa zong kan thiam lo i ti. Asinatein thengre aw a va si ko hmanh ah do re mi fa na thiam lo hmanh ah na lungthin dihlak tein hei sa tuah. Bawipa aa lawmh lai ning khi mu. A kan aw ṭha tuk ko nain a nawl ngai lo pin kan duhduh kan hei ruat hnga i kan hei sa ciammam hnga kan mitthli zong hei tla hnga i aa lawm hnga maw maw timi te kha kan sa lio khin a ra thluahmah a ra thluahmah i hlaphuahtu nih zong khi a phuah tikah khin a dawt taktak i a phuahmi cu a si ko lai. Sinain a satu nih teh kan daw taktak maw? Dawt taktak in kan sa maw? Le Bawipa hi zeitluk in dah kan pemh timi te kha a ra thluahmah. I keimah zong maw a ka hal. Keimah le keimah zong ka hal. Mi nih cun aya sianu le siapa aya an kum ma zat tiang khual an tlawng an kan ti ti. Asinain zeitluk in dah a nawl ka ngaih timi ka vun ruah te hin a caan caan cu kan ning a zak. A nawl ka ngaih lo caan te khi video te hin vun pia siseh law mah lio te kha cu that ṭhan u ti dingmi hi ka duhmi tam tuk. Ase salian kai video an ti lai vanram uk video an ti lai mah mah zawn te khi cu rak ka delete piak u. Bawipa nih ca delete lai lo cu. Silo maw? Bawipa nih ca delete lai lo. Asinain a kan ngaihthiam. A kan ngaihthiam. Curuangah delete seh ti nan duh lomi te kha, oh sorry, delete seh ti nan duhmi kha va si ko seh. Bawipa sinah nawl u sih. Ca kan nawl ning tein kan i thlen a hau. Kan nawl bantuk tein nang ma hle ro u kan vun tiah khin siapa nih nang ma hle a hnu cu khat ni bantuk ka tuah ti lai lo timi kha hmang hlah u a ti a kan chim. I ka tuah ti lai lo nan ti nan tuah ṭhan ah khin a zohchia tuk a ti. Cunak cun Bawipa hmai ah kun in bia ka mu si law kan taksa nih a tuah khawh lo le rawl ul si law rawl kan ul tikah Thiang Thlarau nih a kan bawmh. Mah ti tein atu hlan i kan delete duhmi Bawipa rak ka delete piak ko kan timi te kha rawl ul thlacamnak i ngaichihnak te khan Bawipa nih a ka delete piak ko lai. Cu ruangah minung nih cun an kan theihthiam lo zongah ngaihthiam ko usih. Hika te ah hin siapa nih a rak chimmi Kansas City a date cu ka vun philh i tu America kan kal lio ah maw Kansas City a chimmi te kha ka ṭialmi ka duh ngai i ngaihthiam hi kanmah zong a kan remh i mi nunnak zong a remh dih. Cule Bawipa kha na pennak ka cungah ṭung cang ko seh tiah thla kan cam ti Bawipa thlacam ah na pennak tlung cang ko seh kan timi kha ka cungah ti bak in cam ding a si tiah rak ti. Bawipa pennak kan tlungah a cung kan tlungah kan cungah a tlung ti ahcun a nawl ngaih ding kha si lai lo maw? Bawipa cu Jesuh Khrih cu siangpahrang siangpahrang i a pennak ah ka lungthin chungah a pennak um si ahcun a nawl ka ngaih ding a si lai lo maw timi te kha nihin zongah thla kan cam hlan ah ti. Cule Bawipa pennak hi Kawlram lawng a si lo. Asia vialte, Europe vialte, Middle East, Norway maw Europe vialte ti cu a tel dih. Tikah khan hi ah hin Jesuh a pennak lawng te a si. Tikah khan kannih nih khan pennak chungah kan um a si ahcun Bawi Jesuh i a pennak kan nunnak ah a um ka lung chungah um si ahcun zei ruangah dah a nawl ka ngai lo? A nawl ka ngaih lo cun siangpahrang ka ti lo si lai cu ti. I hodah ka siangpahrang? Jesuh Khrih ka siangpahrang a si lo ahcun ho deuh dah ka siangpahrang a si hnga timi te kha kan lungthin cio ah ruat u si law ti te khan Bawipa he kan i chawnh tik zongah mah lungput te khan i chawn hna u si law tiah cute cu keimah thazaang ka ngahmi te maw vun chim tak duhmi te si. Kan dihlak in Bawipa sinah nawl in Bawipa he i chawn hna u sih. Hallelujah. Ka pa na min thangṭhat upat in ko seh. Ka pa Europe ram pi ah Norway a dawh tukmi ram ah hin kan i Laimi a sifak tukmi le ram a ṭhangcho lomi le a har tukmi khua a sik tik zongah a lum peknak um lo, thli a hran tik zongah maw Bawipa angki lum te hruk awk hmanh ngei lomi, cun ka pa ruah a sur tuk tik zongah hruk ding te ngei lomi hmun tein hika na rak kan phanter. Atu cu vur a tlak tik zongah hruk ding te na kan pek maw Bawipa, khua a sik tik zongah a lum tein na kan chiah. Cu lawng si loin kan rak ei bal lomi ti le rawl dong na kan eiter. Kan i nuva zong atu thlakhat si cang ka pa a thaw tukmi rawl na fale nih an kan dang an kan pek. Thilpuan zong hi kan phu lo na bun an kan hrukter. Maw Bawipa, hi dawtnak vialte hi nangmah an nin dawt caah a si. Bawipa, na min in thluachuah ka pek hna. Maw Bawipa, hi Stravenka Khrihfabu te zong hi maw Bawipa nangmah nih na dinhmi a si. Kan hnulei caan a liam ciami chungah ngaihchiatnak an tonmi um ko lai, lunglawmhnak an tonmi zong tampi um lai. Na min thangṭhat bu tein an kalnak chungah hin nangmah nih tuah cun na dawt hna, na thluachuah hna, lam na hruai hna. An fale tete kan zoh tikah an dawh tuk, duh an nung ngai. Maw Bawipa, hi fale tete nangmah dawt dingin an saduhthah a si. Ka pa, kan fale nih hodah an zoh lai? Nu le pa an kan zoh, kan u le an kan zoh, Khrihfabu, Khrihfa upa an kan zoh. Ka pa, kanmah nih pungtette zohchuntlak exemplary life kan ngeih lo si ahcun kan fale te nih hodah an va zoh hnga? Ka pa, run kan remh ko. Maw Bawipa, a nungmi Pathian ti lawng si loin ka siangpahrang pa kan in ti tikah hin maw Bawipa, nangmah nawl ngaih ti lo, aho nawl ngol dah kan ngaih ti lai? Kan boss le nawl zong ngaih ding, maw Bawipa, kan cung i ummi aho an si paoh ah maw Bawipa, an nawl ngai tein kan nun tikah kan fale nih zong nangmah nawl ngaih nun an ngei te lai i siangpahrang na simi kha kan fale nih an theih lai. Maw Bawipa, na pennak an cungah a tlung lai. Cu ruangah ka pa a cung a ngan bik in a hme bik tiang hi lamrun kan hruai ko. Na nawl a ngaimi upa, na nawl a ngaimi pastor, na nawl a ngaimi nubu upa, Sunday school hruaitu, praise and worship hruaitu kan dihlak kan si khawhnak ding caan hmin in thluachuah ka pek. Ka pa, cu lawng si loin tu caan ah maw Bawipa, hi Khrihfabu te nih biakinn sak ding tiangin na sinah an in hal mi zong maw Bawipa, tu nihin zong kan in hal ṭhan. Ka pa, biakinn ngeih lo ahcun voi tampi ah tlam a tling kho lo. Run kan zaangfah ko. Maw Bawipa, kan kanmah nih kan ti khawh lo zongah maw Bawipa, khuaruahhar in nangmah nih tlam run tlinter ding ca ruangah khan kan i lawm tuk. Maw Bawipa, na sinah kan lungthin dihlak in kan i pek i maw Bawipa, hi biakinn ca zongah lungthin dihlak tein kan i pek kho ding nak zongah pakhat cio i lungthin chung zongah thluachuah run kan pek piak ko. Ka pa, cu lawng si loin hmailei an timhmi an church program in pastor te khual an tlawnnak ah siseh, maw Bawipa, Sunday school lei, mino lei an timhmi vialte, nubu lei si zongah ka pa, nangmah dawtnak in an tuahmi chungah hin na thluachuah cung tlung selaw, rah ṭha a rahmi ah run hman piak ko tiah, thluachuah run pe ko tiah na sinah kan in nawl. Nihin chun nitlak kan i pumh lai dingmi le zanlei zan pumh hnu i na bia kan i ruahṭi ding, fellowship kan ngeih dingmi vialte zong lam kan hruai ko tiah lunglamnak bia chim in Jesuh Khrih na min ah thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Si sianun i thazaang na kan pekmi a ṭha kho tak kan i lawm tuk te kha vun chim ka duh. Hi atu ah khan cun kan dihlak in kan dir ṭhan hna lai i Bawipa thangṭhatnak hla pakhat kan sa lai. Zeitluk in dah na lian ngan ko timi kha Khrihfa hlabu 41 kha kan sa hna lai. Mah ding khan Siapa nih thawngṭha a chim te lai ti kha vun chim ka duh. Kan dihlak in kan dir hna lai. 41. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua, dong le khuari hna nih khin na thil ti khawh nak kha langhter ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Hallelujah. Zeitluk in dah Na lianngan Bawipa. Na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Thangṭhatnak he. Thangṭhatnak he Khrih nih a rat ṭhan tikah lawmhnak in a cun a ka kaipi lai. Khi tikah a hmaiah kun in ka biak lai. Khi tikah a hmaiah kun in ka biak lai. Pathian na lian ngannak kha ka chim lai. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan. Pathian nih a fapa kha zuah hin loin. Pathian nih a fapa kha zuah hin loin. Keimah ca thi awkah run thlah cang. Awkah run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha Vailam cungah ka sualnak kha phorh i Sualnak chungin ka luat nakhnga ka thi piak. Ka luat nakhnga thi ka khamtu Bawi. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko Bawipa. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan. Fing le tlang le Fing le tlang le ramlak a ka chuah ah thingkung cungah te. Siseh atu cu Pathian bia kan ngainak caan si lai i kan pawngkam a ummi te kha Pathian bia fiannak Bawipa nih in pek ko seh, na thlarau mit na thinlung mit in um piak ko seh tiah thluachuahnak kan in pek hna lai mu. Oh, kan dihlak in kan pawngkam ummi kha Bawipa nih fiannak in pek ko hna seh. Nan thlarau min nan thinlung min um pek ko hna seh. Ti kan hna lai. Siseh, siapa kha kan dihlak in ku beng buin kan sawm hna lai. Tuchun September ni 28 2025 2025 chakuanak a donghnak ah Stavanger Grace Believer Church ah Bawipa nih caan ṭha a kan hmantermi a min kan thangṭhat. Bawipa sunparnak tlung ko seh. Hika i Grace Believer Church hi nu le pa le vialte le fale vialte hruaitu vialte nan cung zong Bawipa thluachuahnak tlung ko seh. Tunai ah kan chim an chim bantuk khan Sundays le na rami, Erkasun le na rami, cu le SCC le na rami, cu le ABC timi maw kha? ABC maw kha? Ha? Eh, IBC ti ka theih sual. ABC, IBC ka mun phil sual ka ngaithiam u IBC pawl mu. IBC rami vialte nan cungah Bawipa sunparnak tlung ko seh. Tutan cu Grace Believer Church i kan pale pawl kha ahodah ka hliah ahodah ka hliah lo timi kha ka tuak lengmang tu ni thum chung cangpui ka phi i tuzing hi cu cangpui ka ong ngaingai ka ong ngaingai i ka lawm tuk hringhran. A duh pa kha hmasa bik ka hmuh i a duh pa kha na fa min hodah si tiah ka hal i Van Duh Tling ti zeitik dah tlin lai ti vancung ah a ka ti ah min phuahtu zong thiam fa ngeitu zong na thiam mu nan thiam bak vancung ah tlin ding sin hngah lengmang ta hau ko lai ka ti capo pa in mu atu kha a duh pa kha chairman si tu kha chairman ka tuan piak lengmang tikah a duh tling kho lo ma singa ka zoh a duh tling mi lo tuk fawn zia vancung ah hngah lengmang hnga ka ti tu hi mu kan duh tlinmi kha kan hliah lo ma si hnga mu cule kan pale pawl pakhat hnu pakhat tu kha ka van hliah thluahmah i tu cu Grace Believer Church ahcun dong hlei sarih ka hliahmi ka van thei cang hna dong hlei sarih nan si dong hlei sarih hleimi kha cu ka van hliah deuh lomi nan si lai mu Biatu nai ah Christopher Bawibik Lian pa le nu zong ka van hliah chih hna ka lawm tuk i atu ah hika lei ah mu aa dawh tukmi va ngei rih lomi nupi ngei rih lomi pawl kha cu kaa zuah mu kan zuah hna hmailei ah kaa ṭial ṭhan ti lai mu ka le hi cu ka van hliah ngai cang ka van hliah ngai cang e tutan nan sin ka rak phanh tikah hin khuaruahhar in thluachuah ka co nanmah zong nan co ko lai nain nannih cu van duh tling pa chim bantuk vancung lei ah aa ruahchanmi kha cu zeitiawk ṭha hlah mu tutan bak ah a ruahchanmi kha cu mu duhtlinnak lampi vawlei cungah duhtlinnak ka tong lo a timi vialte kha cu mu hmailei ah a ruahchanmi kha cu duhsah tein thawn rih ko law mu nan thawn lai i nan ton caan a phanh tikah si te selaw kei cu duhtlinnak hmun ah tu kha ka dawi lio si. Tutan nan sin ka phanh tikah khan Bawipa na ka zaangfah i thluachuah ka co taktak. I Norway ram cu vawlei cung i cunglei bik nitlak lonak ram a ngeitu nan si mu. Nitlak lonak lei ah Switzerland lei Lofoten lei mu Slovak lei kha kan va phan i khakha nan nih kha rak phan rih lomi nan um pah rua tu kha hei chim ning law nan ka zum lai lo nan ka zum lai lo cuka cu nga ta kai an ti nga ta kha Laitlang lei nga ta kai bantuk kha rak kai an ti nga ta kai mi kha kei Laitlang lei ah nga ta kai mi ka hmuh bal caah khan nga ta kai mi cu cui cui dah si te ka hal na siapa cuai zaza na ti ko e An ka ti zia Laitlang ah ta kai mi cu cuai hlei nga cuai 20 pe nga cu ti ze hi kai nga ta cu million in a kai ti si. Million in. Cu al kai mi nga ta pawl kha vawlei cung meng thong ngan an ra ti si. Meng thong ngan an ra i kan Slovenia khan an kai ti si meng thong nga. Nga ni meng thong nga a kal cu aw. Ka ruat an ke zong fak hnga lo maw? An ke dil zong fak ding hnga lo maw? Datsi le nei lo. Engine le nei lo ti kha ka vun ruat tawn. I tutan cu Bible ca ka relmi hi kha bantuk te khan nga le in ka pemhmi tampi um. Pemhmi tampi um. Atutan hi biaknak lei kan rak hmuh khawhmi le vancung pennak mit in kan hmuh khawhmi kha dusa te ka vun pemh cuahmah ka vun pemh cuahmah. Biaknak lei in kan hmuh khawhmi khi dusa te ka vun pemh i vancung pennak lei in kan hmuh khawhmi zong ka vun pemh cuahmah. I biaknak lei cun ka vun chim tuah lai mu. Adam le Evi eh ka cu pu Adam le Evi an um tak ti si tak a nan mah kong chim chi lai mu. Oh Adam le Pi Evi cu ka hmu ti lo i a kut mak a kut eh um um bak Pi Evi amak kho tuk e cu Adam le Evi kong chim lo nan pahnih nan tlin khawh cu mu. Oh Adam le Evi Bawipa nawl an ngaih lo khan biakamnak kha a thi. Biakamnak a thi caah Adam kha Bawipa nawl ngai kha aa harh tuk cang. Aa harh tuk cang. Bawipa nawl ngai kha aa harh tuk cang i amah duhnak kha a tei ti lo. Biafang aa dawh tuk timi cu nawl ngai timi an ka hal poah hin nawl ngai timi sullam hi tuahsernak in ruat loin mah duhnak mah duhnak le Bawipa duhnak paihter khi a hun na tei timi khi Adam le Evi kha an si duhnak nih khan Bawipa nawl ngai kha a tei ti lo. Bawipa tluk si an duhmi nih khan nawl ngai lo le a phanhter hna. I Bawipa tluk si Satan nih biafang hmanmi cu hihi nan ei ahcun amah tluk nan si kho lai lo ti a phan caah an eiter hna lo ti si. A biafang cu mu. Genesis ka rak rel ṭhan te u law Satan nih khan ei hlah an timi um maw tiah a hal hna i Vivi nih eh PVV oh, P P thep au si PVV nih khan a um ko e Genesis hihi nan ei lo tiah tiah ti Satan nih khan ah ka theih cang ka fian ti Satan nih a fian hmasa tiah PVV kha a fian ve lo tiah rak ka chim law ti ai kan chim lai lo keimah kaa fian cang ah cu ruang ah pei si ko hi tiah Satan nih khan mu tu le vawlei cung hi zoh kha bantuk pawl an tam ngai cu ah ka theih cang cu ruang ah pei si ko hi an ti cun rak ka chim la kan ti vok thah in kan hal hna cu mu vok kan thah le sia kan thah le rak ka chim ko lo cu ruang tiah an theihmi an chunglei kha pur kan duh tuk i zeizong vialte pek kan i tim rak ka chim law ti kan ei hlah an timi khi nan ei ahcun amah tluk nan si lai timi a phan tuk caah pei ei hlah an ti hna cu ei to amah tluk nan si lai tiah a ti Vivi nih ei amah tluk si hlei lo amah ning te si ko Adam nih ei amah tluk si lo amah ning te si ko Bawipa nih a rak ser ah khan amah bantuk in ser cangmi cu amah tluk si ṭhan kho hnga mu Bawipa nih rak ser ah khan Adam le Evi Bawipa nih ser ah khan amah bantuk timi ah khan Mirang holh ahcun mu Lai holh in ka van chim thiam lo caah mu when God created Adam and Eve he created Adam in the image and in the likeness of God. Khakha Lai holh in le ka palh sual lai mu Kawl holh in ka van leh ta lai mu in the image mi cu a lenglei ah khan Bawipa he lo in the likeness mi cu a chunglei ah khan Bawipa he lo cucu leng Lai holh in lenglei he chunglei he Bawipa he lawh ding in a ser cang cu hnu ah tluk ṭhan hau ti maw hau ti maw Satan nih a hlen bak ko cu hlen bak ko cu nawl ngai lo ding ah khan Pathian tluknak in a hlen khawh. Nihin zong hi evangelist tampi kan tlu, pastor tampi kan tlu, zong dah thil tuah khawh kan i zuamnak ah khin nawl ngai kan tlawh lengmang. Curuangah Khrihfa biaknak lei cu tuahsernak an zuan hnawhnak ah vancung pennak an tlawlh. Vancung pennak cu tuahser khawhnak lei si lo nawl ngainak le nawl ngai cu tuah lo te hna hau cu. Tuah lei tu si lo tuah lo lei tu khi hau cu. Sapa vancung pennak le ka tuah lai eh tuahsernak an si lo. Lungput lei in si ka ti khan an pemh kho lo. Zeiruangah Biaknak lei cu cin timi khi Laiholh in cin cu ti singa tuah ti ko si mu. Lo sang chin cin cian chin in biaknak lei cu kan i zuam cu zia ṭhat kan i zuam lungsau kan i zuam khuaruahharnak tuah kan i zuam thil ti khawh kan i zuam i ahodah ti kho bik Buddha oh kha bantuk khan Kawl pawl nih zei an ti Buddha ha aho hmanh nih kan phan kho lo he is at the top mu Buddha is at the top ha at the top aa zuam i Pathian tluk si aa zuam mi cu Adam lungput Adam lungput Taluk nih kan cawnpiakmi cu cu sa in phaya phit ti si. E kan i tek rak kai lio cu cu sa in phaya phit bak kan i zuam ve. Khrihfa kan si ko na bu khan Bible ca kan rel lo i cu sa in phaya phit bak ka zuam ve. Cu nu ah zeidan ti hoi teke phit chin teke lo aho phia me ti si hoi che kha teke phit chin teke lo aho phia me ti sin cun kan i zuam bak ko teke tu reng teke tu kai lio cu aho dah thiam bik ho dah ṭhawng bik ho dah mu top ti bak kan i zuam i top zong um hlei lo kan i khat dih ko. Sina kan i khat dih ko nan kan lungtling kho lo kan chung le cun ka thiam bik ko rua timi rua kan i put rua tung kha kan i put cio mu rua tung kan i put cio. I Adam lungput cu ti hodah thiam bik hodah ṭhawng bik hodah hman bik hodah ti kho bik timi kha kan i cuh i Satan hlennak hmunhma ah a ṭha bikmi hmunhma kan phan hmual a ngei bikmi hmunhma Adam cu Evi cu hihi nan ei ahcun amah tluk a si sual ti a phan caah ei hlah an ti hna timi kha kha kan nih cu nihin ni ah an kal siapa Adam le Evi an eimi cu zei thei dah si ti cu ka thei ve lo panti an ti lo maw ah si zong si ko lai cu panti cu tu hi um ti maw ti ka thei ve lo an eimi thingthei nakin a biapi deuhmi cu nawl an ngai lo timi kha biapi deuh. A sullam dawi kha biapi deuh. Kannih cu a sullam dawi lo in thingthei rumro kan dawi. Thingthei rumro kan dawi. Nawl an ngai lo Bawipa nih zei ti ti hlah kan timi kha na ti cang maw? Ei hlah kan timi na ei cang maw timi hlah timi nawl a pekmi kha a ngai ti lo. Ni nih zumtu tampi cu nawl ngai timi nawl a ngai lo timi kha an tlai kho ti lo. Kha panti kha vawlei cung um hlah seh ti bak an duh. Si kho seh lo cu cu panti cu men khang dih a ci zong hmih. Cun siapa Eden dum cu tu hi khoi dah um ti ka thei ve lo. Cu Eden dum cu tu hi um seh law ka lut ṭhan duh eh ti aw ka thei ve lo. Eden dum luh an duhmi kha Tulio mi tampi cu hmunhma an dawi. Panti zong cu hmunhma things they are following the things hmunhma an dawi. Eden dum zong the things the place. Eden dum ha ti nawl ngaimi hna lungput kha chim duhmi si. Nawl ngaimi hna lungput si loin nawl ngaimi hna umnak dum caw maw kan si. Caw si ahcun nawl ngaimi hna caw cu kan kawm chung chiam cu nawl ngai cu mu caw hmanh khi nawl ngai lo khiah ko cu khiah Laitlang le sia hna kan zuat mi hi nawl ngai lo mi cu dum an khiah bak ko i Eden dum timi cu nawl ngaimi hna him den Bawipa nih zohkhenhnak hmun a sullam doi ahcun a sullam nih khan nun tampi a remh khawh ca a sullam doi lo in hmunhma kan doi ahcun tu hi Bible siang zong ah hmunhma ho hmanh an hmu lo A donghnak zeiti Iran le Iraq pawng ah an ti Socrates le Euphrates le Euphrates le Tigris tiva aa tonnak an ti cuka cu um ko rua an ti an va kawl lengmang hmu lo. Vancung pennak kha ti hmunhma na kawl ahcun ti si. Bawipa Jesuh kha vancung pennak cu zeitik ah dah rat lai tiah Luke a ngan 17 a hme pakul ah an hal i Jesuh nih vancung pennak cu hmunhma va dawi hlah u. Cuka um lai, cuka um lai, cuka um lai, cuka um lai tiah an ti va dawi hlah u. Cu biakinn ah, cu biakinn ah, cu biakinn ti va dawi hlah u. Cu doctrine ah, cu doctrine ah va dawi hlah, hmunhma va dawi hlah u. A sullam dawi u nan chungah. Chunglei bak a um. Kha. Atu cu tutan nan sinah vancung pennak ka chim tikah mi tampi nih khan biaknak lei mit in an zoh tikah an hmu kho ti lo. Zeicah pennak lei mit le biaknak lei mit aa khat lonak te ka van chim lai. Biaknak lei cu cin hnai de, lo hnai de, cu sa re timi khi Lai holh in cun pum aa zuam tukmi, biakinn aa zuam tukmi, zarh kha hmanh tlolh lomi, chara chakha tlolh lomi, Khrihfa upa hmanh ah khan mu aa zuam tukmi, biakinn tung tampi ka bunmi, pulpit a ser khomi zarh kha man ṭolh lomi bantuk si kan i zuam ah khan kan tha ba tluk in kan chunglei kha rawk. Khakha tuahsernak nih chunglei a hrawh lengmang. Chunglei a hrawh lengmang. Vancung pennak cu si lo nawl ngai. Aa pum kho lomi san na tlai lo e aw si tak. Nan nih nan chungkhar cu san tlai lomi nan si ah khan ti zong e si tak. Nan nih cu mihrut deuh nan si pakan va kholh u e. Pakan a kholhmi aa pum lomi zong kha va kholh u. Nan nih cu kan Khrihfabu ah zunput kholh nan cia e. Zarh fatin te zunput kholhmi nih khan sia keimah lawnglawng ka kholhter hnga tiah a ti cang ah khan cun vancung pennak si ti lo. Biaknak lei si cang. Zeiruangah van zunput a kholhmi kha vancung pennak ah khan thluachuah co bik ma va si ahcun a sung cang. Nautatnak hmun kip ah khin vancung pennak khi sullam a lang tuk. Cule upatnak hmun paoh ah khin biaknak lei a lang lengmang cu. I cu tikah hika hin tutan nan sin ka phanh tikah Bible ca tutan kan relmi le hla kan sakmi te ka vun chim tuah lai mu. Biaknak lei ah cun biaknak lei mi nih cun Bawipa Jesuh hi vancung ah kuat. Vancung ah ka vancung ah chiah. I voihnihnak a ra te lai tiah voihnihnak timi te kha second timi te kha Bawipa Jesuh a pek i Bawipa Jesuh kha ra kho lo in vancung ah chiah a ra kho ti lo. Vancung ah chiah cang. A ra ṭhan lai timi kha voihnihnak tiah a bet kha kha theology an ti. Second coming timi hi theology ti si cu. Bawipa Jesuh Khrist kha voikhatnak le voihnihnak voihnih te lawng vawlei ratter ding ah tuah i voikhatnak ratter cang voihnihnak kha a ra kho ti lo. Zeitin ra lai? Vawlei dongh tikah ra lai ti si cu vawlei dongh hlan lo cu Jesuh kha ra kho ti lo. Kha biaknak lei mit. Satan zong kha hell ah ṭavual an pek i vawlei ah ra kho lo hell ah um. Kha biaknak lei mit ahcun Satan khi hell ah um Bawipa Jesuh vancung ah mi kan i vawlei a um hi Satan zong nih a kan hruai lo Bawipa nih a kan hruai lo mah duhduh kan i hruai. Cucu kan thinhun paoh Satan kan puh. Kan i lawmh paoh Bawipa kan puh. Kha biaknak lei bit si. Vancung pennak cu Jesuh nih a pen. Vawlei hi a pennak a tlung. Cu tikah biaknak le mit he dah lang vancung phanh tik lawng ah co dingmi vialte kha atu Jesuh na ton cang kan co thluahmah kho si. Vancung le na phanh tikah mit na ngeihmi kha atu in ngeih khawh sang. Na mit in Bawipa Jesuh nih a chimmi Johan a ngan pathum ah khan zeitin ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak a hmu lai lo ti kha si. Ni ni ah biaknak lei mi nih cun hmuh bak an i tim. Khoi ka dah um ti bak an kawl. Hmuh bak an i tim. Vancung pennak mi nih cun mit in kawl si lo, sinak vialte in kawl si. Na chunglei ah na hmuh ko lai vancung pennak kha. Sinain biaknak lei nih cun chunglei ah an kawl lo i lenglei bak an kawl. Khoika bu ah ahote chungkhar aze khi pastor hna chungkhar khi pastor chungkhar an si nain zohchunh awk tlak an si bak lo e timi kha vancung pennak mit si lo, biaknak lei mit si. Vancung pennak mit cu pastor hna chungkhar check kha si lo, pastor hna innchungkhar check si lo. Pastor zong minung, church chairman zong minung, Khrihfa upa zong minung, minung an si dih caah khan ahohmanh kha caampuai tuah loin na tawnmi kip kha keimah cawnpiaktu tin na chunglei na check ahcun kha vancung pennak cu sang kha. Tuzarh chungah hin vancung pennak he bia an ka halmi te kha ka lehmi te khan anih kha online an rak ngai caah mu hika hmun ka rak phanhmi thluachuah an comi cu bia nan kan hal tikah khan online nan ngaimi tete nan kan hal. Culei ka hmun ah nan ton kan hal i keimah i ka chimmi nan ka hal tikah khan thluachuah ka co tuk. Zeidah ka co? Siama Ram Um nih zu din a ṭha a ti. Curuangah a ṭha na ti maw tiah an ka hal i kei nih ka chimmi ka thei lo ee. Ka va ti kho men cu mu curuang khan ka ti lo ka ti ngam ti lo. Ka ti zong ka ti kho men ko ee, minung cu palh hmangmi ka si mu, ka timi an tlaih khawh zong si lai. Ka timi ka thei lo ee kha vancung pennak cu. Ka ti bak lo, hon ka ti, ka cuai lai timi kha biaknak lei. Biaknak lei cu ka ti bak lo. A cu a tia ka timi pa cu rak chim a min bak in ka kal hnawl la tia ka cuai lai. Facebook in ka thanh lai. Kha kha biaknak lei miding si i zuam. Vancung pennak cu ka chimmi ka thei lo ee. Ka va ti kho men. Asia zero na zu din a ṭha na ti tiah an ka hal tikah ka timi ka thei lo ee ka ti hnu cu a ṭha ka ti lo cu te. Cu ka thei ahcun bek te cu ka thei ti lo cu te. Cu a chimmi pa hmanh ah thei lomi an ka titermi cu a sia a ṭha na ti maw te ti hlah. Ti hlah. A sia zei ruangah Bawipa nih i thimnak nawl a kan pek i a duhmi nih ding hna seh, a duhmi nih ding hna hlah seh. A dingmi zong sual phawt lo ding. A ding lomi zong ding miding siter lo. Zu a rimi cu hmual an ngei lo. Ka ka kalpimi si. Hmual an ngei lo. Zu na ri ahcun na nupi hmai hmual na ngei lai lo. Na fale hmai hmual na ngei lai lo. Na Khrihfabu hmai hmual na ngei lai lo. Na rianṭuannak hmual na ngei lai lo. Na kalnak kip ah hmual na ngei lai lo. Curuangah hmual ngei lomi cu naa thim maw? Ni nih biaknak lei si lo, zu bak kha din lo bak ding. Kha biaknak lei si. Hmur bak phi ding, zu hmu poah. Atu cu biaknak lei kha sang chinchin i a semmi na hmuh poah hrial ti sang tu cu angki sen zong. Sema angki sen. Ka le sen hoi. Ka le sen hoi. Senmi vialte hrial ding. Biaknak lei cu ti form a dawi. Form timi cu lenglei kha dawi. Biaknak lei cu lenglei a dawi tuk. A senmi paoh zoh hlah, an hrawh lai. Zu kha ding hlah, na rawk lai. Khakha biaknak lei kal ning si a ti. A lenglei na dawi. Vancung pennak cu si lo, chunglei na dawi. Zu na va din hmanh ah khin millimeter pakhat ma na din pahnih na din ah khin hmual a ngei maw ngei lo na damnak ca ma na din thluachuah ca ma na din silole nangmah lungton dingah kha vancung pennak cu ti hmual ngeih aa tim hmual ngeih aa tim atu zei ti siavanang uk cu vancung pennak a lutmi hodah lut lai tiah kan hal i zuri pa zong lut kho ati hoi eh ti si hoi Cun zuri pa lut kho ti zuri pa khi nawl a ngai ahcun vancung pennak lut lai i a ri ti lai lo ha lut hlan ah a ri i lut hnu ah ri ti lo cucu vancung pennak chungah a va ri lai ka ti lo nak si lo cu a rimi pa khi a ri ti lo misual bik khi Jesuh sinah phanh tikah mithiang ah a cang. Cu pe Paul cakuat mi tampi nih an rel tikah khin pem lo cu zei ti misual bik ka si lio ah a ka kham ti cu Roma ngan panga hme pariat ah misual bik ka rak si lio a ka kham ti a kham cang caah cun misual si ti maw si ti lo kha misual bik si lio a kham i a kham hnu cu misual si lo cu zu a ri lio vancung pen ah lut i a lut hnu cun a ri ti lo ramri chim duhmi cu nawl na ngai si ahcun hmual na ngeih lonak vialte kha hmual ngeihnak ah a ṭhial dih te lai a ṭhial dih te lai ya tutan i kan nan ka halmi pakhat te mu a dawh tuk ka timi cu siapa Zanriah ka ei lo tiah na ti. Zanriah ka ei lo lio ah ka nupi nih ei lo ti ka ei na timi hi Bawipa nawl maw na ngai na nupi nawl ti si. Aya a dawh kho tuk. Cu biahalnak cu a hmual ngei tuk ka ti. Kha vun i hma ṭha mu vawlei cung vialte online ngaimi zong mu. Siapa zanriah ka ul na ti zanriah na ul le ka nupi nih ei lo an a ka ti ka ei na timi hi Bawipa nawl maw ngai na nupi nawl tiah an ka ti kei nih ka vun lehmi cu a ze aa dawh kho tuk ee cu bantuk biafang cu zanriah ul cu nawl ngai si lo nawl ngai nun cawn si rawl ul cu nawl ngai si lo nawl ngai nun cawn a si nawl ngai nun cawn dingah rawl ka ul Curuang Bawipa nih ka ul lio theng mang a ngai mang ngai lo tiah ka test ka nupi na ka test Ka ul lio thengmang ah ka nawl a ngai mang ngai lo tiah ka nupi na ka test i ka nupi ei lo ti ah nawl ngai nun ka cawn caah ka ei kha. Cucu rawl ka ul na ul i na nupi ei lo ti na ei lo si ahcun pennak nun si nawl ngai si ti lo biaknak lei mi ṭhawng pawl rian rawl ka ul na thei lo ma kan bengh sual lai nangmah nih Satan na si Satan nih an hman hoi cang ti khan cun nu le va cu tantan ralbawi ah kan i cang i Rawlkulh ding nangmah Satan an hman. Hmailei cu na kang hlah rawlkulh ahcun kha biaknak lei kal ning. Biaknak lei cu form lenglei rumro in an dawi. Ka rawl ulmi hi Bawipa Pathian tiangin min thut seh tin kan dawi. Nun cawnnak ah hman loin. Rawl ka ulmi cu nun cawn nawl ngai ka duh caah ka ul. Curuang ka vun ul zanriah ka ul i nun nawl ngai ka tim lio ah Bawipa nih a ka test. Zin a ka test. Kha rawl ei tiah Bawipa nih tiah cun ka ei le cu sinan Bawipa cun kha nupin a vun ka test. Kan nun i ei ti e kha. Mi tampi cu Bawipa khi cunglei na ra lai tiah kan mual lengmang i tanglei na rat ti kan pem ti lo. Tanglei na rat can um. Sinain voi tampi cu kan nupi sin in a rat can, kan nupi sin a rat pawn cu Satan kan ti cang. Bawipa nih kan nupi sin rian a ṭuan pawn Satan kan ti cang. Satan hi siapa kan nupi a hman tuk i ka tuah lai. Church chairman ka piuh cang lai hi. No. Khrihfabu nih le church chairman ruro kha campuai an tuah. Church chairman a qualify ma qualify lo, a nupi he an i si, a fale he an i si, campuai kan tuah tong cu kha kha biaknak lei piaingpuai si ti vancung pennak si lo. Vancung pennak cu ti sual phawtnak kip ah khin cohlan piak. Sualphawtnak khi cohlan piak timi cu ka chimmi cu a lang malang lo dik. Sualphawtnak cohlan khi lung a fak bik. Kha lung a fak bikmi kha Thiang Thlarau ṭhawnnak damter. Lungfah lo tein cohlan. Kha chairman pa tutan ah tangka thong ah na fir tiah an in ti lai i na fir lo bakmi na fir lo bakmi ka thi a thi lo ning ka hmet in ka fiar bal lo ka pa zong nih fiar bal lo ka nu zong nih fiar bal lo bu zong ka fiar bal lo riai hmanh ka fiar bal lo cuti rumro i bu tan na fiar ti cu ti ding khi sang na fiar lo bak kha vancung pennak cu a si lo e e si tak ka liam ko lai ka liam ko lai na ti ahcun vancung pennak bak si ti ruangah na liam hnu ah Bawipa a phuang lai i fiar an pu tu kha pennak lut te lai minung pakhat pennak lutter cu a man tam tuk lo maw minung pakhat pennak lutter cu an ti tu pa an lih an puh tu pa ningzah ko an tuah tu pa pennak lutter cu a man tam tuk lo maw thluachuah kan co tuk lo maw Ka cu ruangah kan zei ti mifim tampi cu ti an fim deuh i Bawipa nawl ngai an tlolh deuh an fim deuh i Bawipa nawl ngai an tlolh deuh ti an rak fim ka te kha cu nawl an ngai tuk nain an fim deuh an tlolh deuh Mirum tampi cu ti an rak rum ka te kha nawl an ngai tuk nain an rum deuh an tlolh deuh an rum deuh an tlolh deuh Solomon zong kha hmet lio ah nawl a ngai tuk a pa nawl ngai Bawipa sinah fimnak a hal i Bawipa nih fimnak le rumnak le minthannak a vun sumpan a vun pek cang ka in a fim deuh nawl ngai a tlolh deuh donghnak ahcun nawl ngai vialte tlolh dih a thluachuah vialte Bawipa nih lak piak ṭhan lak piak ṭhan Atu cu nizan i Bible kan relmi te ka vun chim ta lai mu. Daniel a ngan 12 a hme pathum le hme pahra kha. Khakha Daniel a ngan pathum eh sual. Daniel ngan 12 a hme pathum le hme pahra zei ti. Daniel an chimhmi kha mu zei a ti. Daniel a ngan pathum ah khan eh a ngan 12 hme pathum ah khan mu. Lai holh in cun hruaitu fim a ti mu. Mifim, mifim mi hna cu a ti. Harnak phun zakip um ko na bu khan ni, bang, ni bantukin an ceu lai. Harnak nih khan a ceuter hna lai. Harnak nih khan mei nih kangmi thingbul bantuk a canter hna lai lo. Mei bantuk an ceu lai kha. Mesiah Sadat Benaku mei nan khangh. Mei nan khangh. Mei nan khangh i Mesiah le Sadat le Benaku mei nan khangh i an pum vialte kha vutcam ah cang dih. Vutcam ah cang dih mei a mit tikah an kawl i Mesiah le Sadat Benaku an pum um ti lo tlau dih cang. Vutcam ah cang dih cang. Timi maw thei nan duh? Asilole mei khang lo tein a ceu nan ceu ti maw theih kan duh? Asiah nan nih te Khaka in kua hna seh law nan kal lai ma kal lo. Thla rawl ul in thla kan cam lai cu. Kha GBC Khrihfabu hna thaiin cu kan member pathum hna kha main khang ning sa zeiti awk ṭha lo Bawipa lawng na tuah khawh nan zaten rawl ul ko mu tiah vawlei cung vialte Facebook in Laimi vawlei cung mi vialte America mi Laimi Australia mi Laimi vialte vawlei cung Laimi vialte Norway ah Michelle le Sada Bonako Hriangpi pa Michelle le Aibur pa Sada le Salem pa Benako kha mei khang an timi aho nih kan kham kho Bawipa lawng na kham kho rawl rak ul u law a khangtu hna kha an lung an i let ding in tu le Khrihfa kal ning su tu le Khrihfa kal ning cu harnak ton dingmi thla thluachuah co dingmi kha co lo ding an cam cia dih cang cam cia ding cang mi sasat Abednego cu campiaktu an nei rua lo ee zaangfak hna mei ah vun khangh ding a phan i siangpahrang pa nih kha mei ah paih cang u tiah ti an pathum an vun paih i a paihtu hna khan thi ti si mei nih kangh hna a paihtu hna an thi an i pathum mei chung an phan cu minung pali ah a cang lai hla an phuahmi kha ka sak ve nain tu ka bai hat ti lo a palinak pa le a pathumnak pa cu a pahnihnak pa nih a panganak pa kha an ti mu aw ka sak ve nain tu cu ka tlai kho ti lo mu laitlang cu an rak phuah an thiam ngai mu kha an phuah khan an lam cu laimi cu kha lam ding so cu ṭha tein ruah ding su mei khang mi hna lam hnawh cu tina si. Hello, hello. CBC mai cu thianghlim tuk mi kong ce duh lo. Lai lei kan nu le pa le kong ka vun ceih bak caan ka hmih piak ko hi. Nan mai cu thiang thlarau ṭhawnnak ah khat. Cu mei khang ko mi hla vun sak i a palinak pa le a pathumnak pa cu a pahnihnak pa le ti cu tin a sullam pe tlau lai cu mu. Kan i hla sak bu ah khan lawmhnak khat kan duh tuk nak ah khan a sullam zong kha kan ruat manh ti lo. Kei zong kha kha hlan sak lio kha ka va lam ve cu Laitlang ah ka va lam ve a donghnak ah khan ka hal hna. A palinak pa cu ho si, a pathumnak pa cu ho si, Hakha ma si, Thantlang ah tiah ka ti. Na thei lo ma Daniel chung ta kha a si. Daniel chung a palinak pa cu an lam ve maw? Tiah ti ziah lam lai Pathian pei cu ziah nan lam tung. A kan lampi tu pa kha ka pa zong hi a nom tuk lio lam mi cu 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 na kan sual na kawl ti mu kha. Nizan ki tha tum pa kha ka vun sawh sual tu kha ni. Na ni na bu cu tar tiang ki tha tum an thiam i ka khuaruahhar. Nizan tar pawl nan tum cem ami. Ka zum kho lo a khi an palh som ka zoh lama an palh bak lo e. Khatar pawl khan an tum khi zoh lo bak an tum cu hin. GBC kan pa le pawl ki tha tum thiam cu kei cu sel ka zoh lai. Ani cu an thiam kho ning hi. An thiam kho ning. Ezekiel chungah mu Ezekiel nih thluachuah a co tukmi le a rum tukmi le thluachuah a co tukmi pa kha a chawnh tikah khan Bawipa nih tin chawn law ka ti a ti Ezekiel nih. Bawipa Pathian nih hi mirum pa, hi mifim pa, hi thluachuah co pa hi chawn tuah tiah a ka ti a ka chawnhter a ti. I bia hal tuah a ka ti a ti. Zeidah na hal lai, zeidah ka hal lai ka ti hitin hal law ti. Mah hihi Bawipa nih ka sinah a chimmi bia si a ti zeiti ziah Daniel nakin maw na fim deuh tiah va ti tuah ti ziah Daniel nakin maw na fim deuh tiah va hal tuah ti Bible ca cu zum hnga maw tunai a pali nak pa pathum ah an tuah chom bantuk tuah chom mi an ruah sual lai mu Ezekiel 28 a hme pathum ah um Ezekiel 28 a hme pathum ah ahodah a chawnhter Tyre an ti. Tyre timi cu tulio i Jerusalem le Assyria, oh sorry, Jerusalem le Syria le Lebanon pawl khi Jerusalem le Syria le Lebanon pawl khi an rak rum tuk. An rak rum tuk. An rak rum tuk. BC 580 ah hin an rak rum tuk ti si. Khuaruahhar in an rum. An inn an lo hlei in tu Norway han lo lai Norway ha an inn an lo hlei in khan tilikam ah mu apanphi sakhan an sak. E apanphi sakhan an sak cu apanphi sakhan ahcun zarhkhat ah nikhat te hna vai di nih cuticun an rum tuk caah an hman cawk lo ti si. I Jerusalem i nitlak lei ah khin atu i Mediterranean rilipi khi um i atu lio i Gaza kan timi pawl khi mu Gaza pawng khi mah inn le mah lo an neih na bu khan rili kam ah khan nuamhnak inn an nei rih nuamhnak inn an nei rih cutluk in an rak rum ka ruah lengmang zia kan hnulei kum thong hnih le kum zanga Buddha chan lio ah Jerusalem le Gaza le Israel mi cutluk an rak rum lio ah kan i Laimi cu fungvei cuar hmanh kha ei awk ngei loin sifak in an rak um ha tiah ka vun ruah tikah ka vun pemhmi cu Bawipa bia rak pemh hmasa mi pawl an rum hmasa lengmang. Bawipa bia an thluak ah asiloah an lung ah asilole an thlarau ah asilole an taksa ah Bawipa bia luhnak paoh kha thluachuah an co. Khaka ka pemhter cu. I Tyre tiah mirang holh si T Y R E Tyre rampi ah khan Tyre miphun kha an rum tuk an rum tuk. I cuka zawn te cu kan hnulei kum thong hnih le kum zanga cu BC 580 si. Kha lio ah khan ti ah rianṭuantu pawl hi an rum. Ti ah rianṭuantu pawl an rum. Atu kum thong hnih le kum zanga rak phan i thong khat zakua in atu hi kan hnulei kum zakhat kum zahnih in mu. Atu cu ti ah rianṭuantu pawl lawng silon motor ka in rianṭuantu pawl an rum ṭhan hoi. Tu cu konglan kan ti mu engine datsin an rum. Atu hi arak kan hnulei kum 50 chungah hin vanlawng in rianṭuan pawl an rum hoi. Vanlawng in. Hi kan hnulei kum thong hnih le kum zanga khan rili kam ah ummi pawl kha timbaw in an rum. Cule kan hnulei kum zakhat kum zahnih ah kan motor kan rianṭuan pawl khan rum. Khakha samu to hlang yen ti seh in an rum. Cunu ah atu kha vanlawng in an rum hoi. Atu hi cu bantuk si ti loin samu to hlang ye si ti loin median an rum. Median an rum. Hi vialte hi ti Satan sin a rami silon Bawipa pekmi lawng te rak si ti si. Sinan Khrihfa nih an duh lo. Doctrine pawl nih an duh lo. Thiang Thlarau pekmi paoh kha doctrine pawl nih an duh lo. Vun ruat tuah lo mu. Thiang Thlarau nih cawnpiakmi paoh kha Bible siangngakchia nih Bible siang nih an duh lo. Doctrine nih an duh lo. Curuangah rawl ulmi hi rawl ulmi paoh hi Bawipa an ton i Thiang Thlarau nih cawnpiak hna i vancung pennak luh an i foih i rawl ul lo bakin Bible siang kaimi paoh kha Thiang Thlarau cawnpiaknak khan co ti lo i pennak lu khan i foih ti lo i thluak in khua an ruat i doctrine he an kal i Bible cauk khan hman i rawl ul thlacam i Thiang Thlarau cawnpiakmi lam kha an phih hna an phih hna phih hna. Cutikah kan hnulei kum zali ah khan Germany ram, Norway ram, Denmark ram, Sweden ram, Scandinavian mu, German ram, Netherlands mu, Dutch pawl, Portuguese kha pawl kha kan hnulei kum zali ah khan rawl an ul i Bawipa Thiang Thlarau le vun chawnh tik hna khan Bible ca kan rel lai ee an ti tikah khan Bible ca rel nawn an pe lo an pe lo rawl ulmi Thiang Thlarau chawnhmi paoh kha RCM kan pale nih khan member le Khrihfabu rel hna hlah seh hna hnok Khrihfa pawl Bible ca an rel paoh hna hnok curuangah hruaitu lawnglawng nih father le bishop lawnglawng nih rel seh Khrihfabu pawl cu cawl in ah bantuk hruai ko usih Bible ca rel hna hlah seh an ti i Europe rampi kha father le bishop le RCM phung pope pawl nih Bible ca an rel i nupi ngei lomi nih an rel kha nupi ngei lo nih Bible ca an rel nupi ngeimi paoh nan rel lo tikah piatana tampi cu innchungkhar ah cung nupi ngei lo pawl nan thei lo cu ruat la kha tunai Korin kawl khat ngan pasarih kha Paul nupi ngei lomi nih nupi ngeimi hna kha chimhrin hna to kha Korin kawl khat a ngan pasarih a hme pakhan hlei ru kha zoh law Paul nih nupi ka ngei lo ngei lo um ve u Sinah a ngeimi hna kha cu ngei ko tiah nupi ngei lomi nupi ngeimi chimhrin cu khuaruahhar si. RCM father pawl nupi ngei lomi nih nupi ngeimi chimhrin cu foi lo. Zeiruangah fana pawl cu an ṭhut zong ah an zia ṭha, an dir zong ah an zia ṭha, lam an kal zong an zia ṭha cu mu. Zedah nupi fan nei lo cu. An zia ṭha cu mu. A donghnak ah angki nih hru hmanh kha thur lo cu. Nupi fa ngeimi cu an pale kho he an ra zong ah an fale nih an zun an zun hnawh hna i an kho lawng kha a zun lawng te a rim lawng te innchungkhar ngeimi cu kha bantuk lenglei thianhlim kha fawi lo fawi lo fawi lo kha fawi lo. Cutikah vancung pennak cu nupi ngei lomi nih cawnpiak ahcun fawi lo. Kan sianginn zong ah tu khi nupi ngei lo pawl tlangval pawl kan cawnpiak cun fawi bak lo. Tuah dingmi lawng te an chim. Tuah dingmi lawng te ngaihthiamnak an chim ti lo. Vancung pennak cu tuahsernak le a tlingmi pawl nih chimmi si lo a chambaumi pawl nih pemhmi cu chambau nih nih pemhmi vancung pennak sifak bik aihram bik a har bik lungrawk bik serset bik mi pawl nih pemhmi thluachuah su cu mi siasat ah ben ko cu mei an khang i ani cu mei khang kha mei nih kang ti lo cu mei nih kang ti lo. Khuaruahhar ka timi cu hi si. Nebuchadnezzar nih khan minung pali a hmuh hna i mei in rak chuak u tiah nawl a pek i nawl an ngai an rak chuak. Nawl an ngai tuk rak chuak u tiah an chuak colh ko. Ziah pali nan si lo pathum nan rak chuak i pali na pali kan si ko ee Bawipa aw na chan sau ko seh na ngan dam ko seh tiah an ti chiri hoi. Kei tu sin ting ka ti le na hmu ma mei chungah ka lung kho hi. Nangmah te hna in rak ka ti. Ka ti hnga ani si lo Bawipa na chan sau ko seh law zia palinak pa a rat lo te palinak pa cu nangmah nih a nawl na ngai dingmi si nangmah nawl a ngai dingmi si lo cu ruangah rak chuak ti lo a nawl na ngai dingmi pa kha cu nawl na pe kho lo nangmah nawl ngai dingmi pa nawl na kan pek caah kan rak chuak. Nebuchadnezzar zeiti van le vawlei uktu siangpahrang Bawipa cungnung bik Meshach Shadrach Abednego an Pathian hi ka miphun vialte nih upat cang u ti colh ko. A nawl ngai ding pa mei chung a chuak lo. Siangpahrang pa nih a nawl ngai ding mi pemh ko pemh ko. Kha khan Tyre pawl hi thluachuah an co tuk ti si. Thluachuah an co deuh, Bawipa an philh deuh, an fim deuh, Bawipa an philh deuh, an rum deuh, Bawipa an philh deuh, til til nih an thiam deuh, Bawipa an philh deuh i cu hna cu zei an ti? Tyre pawl anmah le mah kha an rum tuk cang i thluachuah an co tuk cang i Pathian ka si an i ti a ti. Anmah le mah Pathian ka si an i ti a ti. Ka vun rel tuah lai mu. Tutan cu can teten ka can kha ka vun hman thiam lo rak ngai thiam mu pali phan man cang eh panga si a rang kho tuk eh. Ezekiel 28 a hme pakhat in mu 16 tiang ka rel tuah lai mu 17 tiang. Mah hihi Bawipa nih ka sinah a chimmi bia a si Ezekiel nih a chimmi mu. A ka thawh i mipa Tyre bawi sinah cun va chim law hihi Bawipa Pathian bia a si va ti. Porhlawt ruamkainak in naa thawh i kei cu Pathian ka si. Rilipi cungah Pathian bantukin bawi ṭhutdan cungah ka ṭhu na ti kha. An i porhlawt cang cu Pathian ka si an ti cang ti. Nang cu minung na si ko i Pathian na si lo nain Pathian tluk ah naa ruat. Atu kan nih Laimi zong ramdang kan phanh cang kan Pathian tluk kan i ruat cang cu. America phan men nih anmah le mah sang kan i ruat cang. Atu cu Kawlram dohnak te hna khi Laimi khi keimah a fim bik te an i ruat cang. Kawlram pi kan remh lai an ti cu Laimi nih. Kha. Kan tlawmte thluachuah co cang kai nawl ngai thlau colh cu a fak tuk cu. Nawl ngai cu ti upa da deuh a man tam da deuh upa da deuh a man tam da deuh mi sinak kan nih kha nawl ngai tlawmte kan vun ngai thluachuah kan vun co cang kan America kan phan i thluachuah kan co cang kan tu cu ar in eka zakhat kan neih cang kain ka chim sual ka cancel. Khrihfabu member thong hnih kan neih cang kain Kawlram pi ka remh lai ti cu. Kan thluachuah comi kum 15 hmanh phanh hlan ah dakaw Bawipa kan hnulei kan chiah cu. Kanmah hmai kan fong. Atu America i pastor vialte bia an chimmi cu Bawipa khan hnulei ah tang cang, anmah hmai an phan dih cang. Bawipa an lonmi khi pe thong ngan an lon cang. Kir ding hmanh ah kum 15 rau rih lai. Khai kan na ti ti. Zia kan zia. Daniel nakin fim deuh maw na si? Daniel cu sal in an tlaih cang ka in tang a dor i nawl a ngai i Babylon siangpahrang cungah phanh tiang nawl a ngai. Babylon siangpahrang cungah phanh hnu ah nawl a ngai ṭhan i siangpahrang pali nawl a ngai. Nebuchadnezzar nawl a ngai. Nebuchadnezzar fapa Belshazzar kai Belshazzar cu a sual tukmi pa si kha nawl a ngai ṭhiamṭhiam. Belshazzar nawl a ngai i Belshazzar kha Bawipa nih a be a de Labastani ti maw Talestani ti maw rak rel te mu vanpang ah ṭial piak i Baltasar nih a rel i a sullam a thei ti lo Daniel kha Daniel nih na porhlaw tuk cang an ti a ti. Cu ruangah kan thlak lai an ti a ti Daniel a leh piak. A thlak. Cu hnu ah Darius a rak kai hoi Daniel cu nawl a ngai ṭhiamṭhiam Darius siangpahrang sinah. Cu hnu ah Cyrus a rak kai hoi nawl a ngai ṭhiamṭhiam i a kum kum 90 le kum ruk tiang a rian in tlak kho lo. Mifim maw an rian an tlak kho lo. Mithiam maw an rian tlak kho lo. A dingmi maw an rian tlak kho lo. A hmanmi maw an rian tlak kho lo. A ṭhami maw an rian tlak kho lo. Nawl ngaimi biahalnak ra seh lo mu. A kum kum 20 le kum ruk in nawl a ngai i 90 le kum ruk tiang nawl a ngai ti si. Keimah ka relmi ahcun kum 60 le kum ruk nawl a ngai ti si. Voi an tla lo. Nawl a ngaimi siangpahrang hi pali an si. Vawlei cung siangpahrang lak i a puar bikmi siangpahrang lawngte nawl a ngai pali ngai. A puar bikmi siangpahrang cu mi ṭha cu an si bal lai lo. Silole pastor lungthin an nei bal lai lo. Silole Bible siang siaci lungthin an nei bal lai lo. Siangpahrang sin nu cu nawl ngai an duh bak lai. Nawl ngai lam cu an thah ko lai. Daniel mei chung i Daniel chiandeih chung i a hlonhtu pa Darius kha siangpahrang si. A nawl ngai lomi cu chiandeih ka chung ka hlonh lai tiah min a thut. A hlonh bak ko. Hlonh bak ko. Mesias Abednego an siangpahrang cu ka nawl ngai lomi cu mei ka khangh lai tiah ti. I khangh bak ko hna. Kha si le siapa Mesias Abednego siangpahrang nawl an ngai lomi cu Zei ruangah? Daniel, Darius nawl ngai lomi cu zei ruangah tiah biahalnak ra lai. Daniel kha nawl a ngai lo caah an hlonhmi si lo. Nawl a ngai tuk caah ziar ngeimi nih an hlonhmi si. Belza ṭha ding rel lo caah si. Mesias Abednego kha nawl an ngai lo caah mei chungah an hlonhmi si lo. Nawl an ngai tuk caah ziar ngeimi nih mei chungah an hlonhmi si. Nawl na ngai i Mi nih an in rawi si ahcun an in tei bal lai lo. Tei um lo. Tei um lo. Nawl na ngai lo ahcun mi nih tei hau lo nangmah te na tli lengmang ko lai. Himnak hmun vialte na thlau dih lai i him lonak hmun lawng te na phan lai. Zan na it lai na chantling khi him lonak. Rawl na ei lai na cabuai khi him lonak. Tin lin lai na hrai khi him lonak. Lam na kal lai na kalnak paohpaoh khin him lonak. Khua na cuanmi paoh khi him lonak a cang ko lai nawl ngai lo nih. Curuangah nawl ngai hi Bawipa ca si lo kanmah ca a si. Bawipa nawl ngai timi hi Pathian pennak chung nawl ngai timi hi Bawipa pennak ca si lo kanmah ca. Eden dum cu Bawipa ca si lo Adam le Evi himnak caah kai kan. Zia Daniel nakin maw na fim deuh na si? Na caah a thuk tukmi biathli zeihmanh a um lo maw kha Daniel cu a thuk tukmi biathli a ngeih. Atu le mirum pawl nih a thukmi biathli an ngei kho ti lo. Mifim nih a thukmi biathli an ngei kho ti lo. Cathiam nih a thukmi biathli an ngei kho. Kawlram nai ngai tama le ram hruaitu vialte le tulio Kawlram ramdang i NGO vialte le Europe ram le America ram i Kawlram ca khuakhangtu vialte hi a thukmi biathli an nei lo. A thukmi biathli zei a si? Bawipa aw an nei lo. Cauk an relmi kha an hman. Cauk kan relmi lawng te an hman. Atu ah Europe vialte kan Lairam kan Kawlram vialte uktu hna tu Kawlram ka remh lai timi hna khi atu bia an chimmi khi khoika nan lak va ti ula cauk ka rel ti lai. Bawipa na ka chawnh ti lai lo. Bawipa na ka chawnh ti lai lo. Cauk ka rel an ti lai. Cauk an relmi kha an hman. Khai ka han zeitin. Na caah a thuk tukmi biathli zeihmanh a um lo maw? Na fim i na zer ngaingai ko kha mifim khan zer ti zong cu kha. Na fim i na zer ngaingai ko chawva tampi naa chiah ko. Na rokuang chungah sui le ngun kha na khawn tengtung ko hna. Chawlehnak i na fimnak thawngin chawva cu na pawn tengtung ko hna i na runnak rup cun na ruamkainak cu a ṭhang chin lengmang kha rum deuhdeuh ruamkainak ṭhang deuhdeuh kha. Mah hihi Bawipa Pathian bia cu a si. Pathian tluk ah naa ruah caah kha. Ne minung hi cu sa in phaya phit Kawlram cu a tam tuk. Tek tuk na kai lio hi cu sa in phaya phit timi lawng te karate kan kai hmanh ah ko teke phit chin teke lo ho phia men kan ti kan chui kan ha te na kiak cu. Kai ho na cu ka pawn ka chui ka thaw ka chuak kho ti lo ka chuak bak. Karate ka kai huam ti lo. Pathian tluk ka si tiah naa ruah ee. Caah Pathian tluk ah naa ruah caah na cungah ramdang mi kha ka tlunter hna lai. Annih cu miphun hna lakah a puarhrang bik an si i na fimnak ṭhaṭha kha vainam in an samh lai kha. Minung fimnak hi vainam in samh khawh si ti Bawipa nih. Kan fimnak hi vainam in samh khawh si ti. Thingtan lawnglawng si loin fimnak zong samh khawh si ti. Thingtan lawnglawng si lo. Ni nih kan fimnak kha vainam in an samh lai. Na porhlawtnak cu leidip lakah an hrilh lai. Kan i porhlawtnak zong kha leidip lakah an hrilh lai. Na porhlawt leidip lakah an hrilh lai i ti na thihnak hnga khor chungah khan an in nam chih lai. Thihnak khur hmanh khi nam chih an i cang lai ti. Rilipi chungah khan thihnak ningzak na in lai i nangmah an thattu hna nih an in dir onh tikah khan Pathian ka si kha Pathian ka si na ti ko rih lai maw? Catluk harnak na ton ah khin Pathian ka si na ti rih lai maw? Nangmah an that hna tu kut chungah cun Pathian na si lo, minung na si ko tiah a lang lai. Thazaang zeihmanh ngei loin ramdang mi hna kut chungah khan na thi lai. Zeicahtiah keimah nih ka chim cang. Mah hihi Bawipa Pathian bia hrimhrim a si. Mah hihi Bawipa nih ka sinah a chimmi bia a si. A ka thawh i mipa, Tyre siangpahrang cu hi mithi hla hi law law, mithi hla hi law law. Tyre siangpahrang cu hi mithi hla hi lawh law. Amah cu hihi Bawipa Pathian bia a si tiah chim tuah. Nangmah cu tlinnak lei ah zohchunh awk tlak na rak si. Na fimnak cu a tlingmi a si i naa dawhnak zong a tling. Pathian dum Eden dum chungah khan na rak um i lungvar a phunphun in naa ṭamh. Naa ṭamhnak lungvar hna cu sardin le chrysolite le lunghring le topaz le carnelian le jasper a hringmi le lapis lazuli le sapphire le carbuncle le emerald an si. A ring chiarmarmi na ṭhi cu sui an si i na menhmi na hniar hna na, na, na menhmi na hniar hna cu hrin na si ni in an in serpiakmi kha an si. Nangmah cu an cawngtu dingah a sangmi cherub kan chiahpiak. Pathian tlang thiang cungah khan na um i mei bantukin sen hi hiam in a linmi lunglak ah khan porhlawt ngaiin naa chawk. Na chuah ri in na ṭhatlonak a langh ni tiang nang cu thil na tuahmi paohpaoh ah soisel awk zeihmanh a um lo kha hleiruknak. Na chawlehnak kha a ngan tuk cang i Phung zulh duh lonak kha na lung chungah a khat i a ping ah na kal. Cucaah ningzahnak in Pathian tlang cung khan kan ṭhumh i nangmah cawngtu cherub nih khan an dawi i mei bantukin sen himhiam in a linmi lunglak khan an ṭhawl. Naa dawhnak nih khan na lung an puamter i upatnak na hmuhmi karhter chinnak caah na fimnak kha a ping le a pang in na hman. Vawlei ah khan kan hlonh kha ka vun rel te ah mu caan um ti lo ca mu vun rel ṭhan te u. Minung hi thla kan cammi kan co ah khin do Bawipa kan hlot cu. Biaknak lei kan phan lengmang cu. Biaknak lei cu ahodah zum deuh, hodah fim deuh, hodah thiam deuh, hodah thluachuah co deuh, hodah thlacam kho deuh, hodah a hlu pe kho deuh, hodah Christmas voi hra tuah kha pawl kha si ko cu. Tuahsernak lawngte. Lungput lei kha aa thleng lo. Atu Kawlram ah tulio te hi keimah khua ka cawnmi ahcun tulio te hi Bible carel bikmi hi Laimi kan si, a porhlaw bikmi Laimi kan si. Kawlram chungah Bible carel bikmi Laimi kan si. Shan lei, Kachin ram lei, Karen ram lei ka va kal i Bible ca an rel lo. An rel lo. Laimi cu tu hi an rel taktak. Ni 40 ulmi Laimi an, ni 21 ulmi Laimi, Bible ca voi nga limmi Laimi kan si, aa porhlaw bikmi Laimi kan si bak. Zeiruangah Bible ca kan relmi kha nawlngeinak lei kalnak caah si loin mah sunparnak kawlnak kan hman. Mah minthannak kan hman. Aho nih dah mi tampi thlacam piak khawh? Aho nih dah khuaruahharnak tuah khawh? Aho nih dah biakinn ngan bik a sak? Aho dah mu thluachuah cawk bik? Aho te chung khi dah ramdang ah an phan i Laitlang ah inn ngan bik an sak ti pawl kha kan zuan hnawh cang. Porhlawtnak tam tuk kan zuan hnawh. Kha khate kha 28nak kha vom ri salamu kha. Tucu Daniel bantuk na fim maw ti si. Daniel cu Daniel ngan pakhat hme pakhat in Daniel ngan 12 hme 13 tiang khi nan rel si ahcun Bawipa nih a chimhmi te khan thluachuah co lengmang. Thluachuah co lengmang. Amah kha siang a kai caah, ca rel caah, a fim ca ti le kha cu kan hmu lo i mu. Bawipa nih a chimhmi te khan thluachuah co lengmang. Kha Paul cakuat tu nai i Korin kua khan ngan pasarih hme pakhat 16 kan relmi ah kan thil pathum um. Pakhatnak. Nan ka halmi paoh kha caan kan leh hna ti. Atu Paul cakuat hi ca lehmi si. A ka na chimmi si lo, ca bak na leh hna. Nan ka halmi paoh kha caan kan leh hna ti. Kha pahnihnak. Hi hi Bawipa nih a chimmi kan chimh hna lai ti. Paul cakuat ah hin Bawipa nih a chimmi timi a chim lengmang. Pathumnak, atu cu keimah nih ka chim cang lai ti. Bawipa chimmi si lo. Paul cakuat chungah khin cakuat a si i Bawipa chimmi zong kha chim i amah nih zong a chim. Ni nih a zumtu tampi cu Jesuh chimmi nak hmanh Paul cakuat kha kan pemh a fawi deuh, kan theih khawh deuh, kan i foih deuh. Zeiruangah Jesuh chimmi cu tang va dor u ti bak si ko. Nawl a pek. I command you ti bak si. Tang va dor u. Paul cakuat ahcun tang va dor u ti ti ahcun Jesuh nih a chimmi si lai i amah nih a chimmi si ahcun tang va dor u tiah kan ti hna ti lai. Nawl kan pek hna ti ti lai lo. Paul nih cun nawl peknak kha a hmang lem lo. Kan ti hna, kan chimh hna tiah ti. Jesuh si lo, nawl kan pek hna ti bak si. Nawl pek. Nawl a pek kha. Mathai ngan 33 a hme pakhat in 43 zei ti vancung pennak kong chimi kha khan Pathian fale hna cu Pathian mi hna cu ti an pa pennak chungah ni bantuk in an ceu lai ti bak si. Kha ni bantuk ceu dingmi kha thi hnu ah maw, thi hlan ah maw, atu ah maw tiah biahalnak kan tuah tikah mi tampi nih kan thi hnu ah an ti. Mi tampi nih khan thi hlan ah vancung pennak an ti. Mi tampi nih atu ah an ti. Kan i khat hna lo kha. Curuangah i thimnak nawl kan nei. Thi hnu zong ah i thim khawh si. Zeite vancung pennak dong kho lomi sa mu. A dong kho lomi ti caah thi hnu zong ah thimnak nawl kan nei. Cu hnu ah thi hlan in thawk khawh si cang. Vancung pennak luh khawh si cang. Atu bak in thawk khawh si cang. Atu cu Biathlam a ngan 22 ka van chim te lai mu. A hme pakhan 25. Bawipa sun zei ti Jesuh kha kan sin ah ra lai i a kan ton lai i a nawl ngaimi cu ti chiatsernak um ti lonak hmun an phan lai ti si. There is no more curse. Chiatsernak vialte dih lai ti si. Atu lio i biaknak lei pawl i cheukhat nih cun rapture an hngak i Bawipa Jesuh ka voi hnih a ṭum lai ti te ṭum lai ti vawlei dong tikah an ti. Bawipa Jesuh ka vawlei dong te a ṭum dingmi an hngak i atu Bawipa Jesuh he an kal ti lo, an kal ti lo. Kal ti lomi biaknak lei an tampi. Vancung pennak lutmi ni le hla kan sak i zei kan ti? Zei thil potlung hmanhseh Bawipa ka zul lai kha kan hmai ma um vancung ah. Hla kan sakmi khi zei thil potlung hmanhseh Bawipa ka cuan lai ti seh cu vancung um hnga cu mu. Zei thil potlung Bawipa ka cuan lai a hlapi a um ko hmanhseh hlapi in ka cuan lai. Tucu zei thil potlung hmanhseh Bawipa ka zoh lai ka zulh lai. Cula pahnihnak khua zei na kal hmanh ah Bawipa kha zul tuah kha. Na kalnak kip ah zulh khawhnak hmun ah Bawipa um. Cucu Jesuh nih nan sinah ka um zungzal a ti a ti fawn tucu a ra lai ti soi. Matthai 28 ah Jesuh zei ti? Vancung i uknak vialte le vawlei uknak vialte keimah pek an si cang. Vawlei cung vialte kal u law mi vialte hi keimah nawl ngaiter u, nan sinah ka um lai ti. Vancung pennak kha vawlei ah a kan pek i amah nih a uk. A ukmi ah Jesuh um lai lo maw? Vancung ah mah va um lengmang ko lai. Jesuh cu vawlei mi nih an thah caah thah a ṭih caah a ra ngam ti lai lo maw? Johan chungah nan rel si ahcun zei a ti? Atu cu ti vawlei ah ka ra lai i ti nan ka hmu ti lai lo. Ka nawl ngai lomi lawng nan ka hmuh cang lai ti. Zeiruangah nawl ngai lomi ah a hmuhter ti lo. A hmuhter ti lo. Vailamtah a thih hlan ahcun nawl ngai lomi zong nih an hmuh. Atu cu nawl ngai lomi a hmuhter ti lo. Pennak chungah ṭhawnnak he ka ra ti. Kannih nih ṭhawnnak kan timi hi vancung phanh hnu ah ton dingmi kan ruah tu lio tu lio kan nunnak ṭhawnnak timi kan thei lo. Cu ṭhawnnak cu ti hi ti mit i hmuhmi lenglei ṭhawnnak lawng kan kawl caah a hmu lomi an tampi lai nain chunglei ṭhawnnak na ral na ton lai i na ral kha ral tiin hmuh ti loin hawikom ṭha bik na hmuh i na chawn sin a dai colh lai. Atu Rangoon ah khin mi tampi nih zei an ti sia van cu kanmah dotu lei sinah um lo i mu Min Aung Hlaing sinah a um e Min Aung Hlaing tape si ko e an ti oh si tak an ka hal na si maw ti ah si tak si tak ka lawm tuk ka lawm tuk kei cu Bawipa Jesuh i Pathian fa ka si Siangpahrang Jesuh nawl ngaimi ka si. Min Aung Hlaing lawng si lo Putin zong ka dawt. Putin zong khi ka chim le ka chim hrin lai. Lam a ka on ahcun vawlei cung vialte kha an ka sawm dah kal lai. Anmah kha lei ah ka ṭan si lo, ṭanh nun ka nei lo. Daihnak kaa put. Daihnak kaa put. Jesuh nawl ka ngai. Kha Kawlram ah tu ka um i aho hmanh nih ka nawl ngai lo an ka ti lo. Ralbawipa zong nih ka nawl ngai lo ti lo. Keimah tein Jesuh nawl ka ngai. Mi ka ngaihthiam. Dum ah voikhat cu ka um i namtong hi tiap ka put i dum ah he dah hram ka vat. Ka vat lio ah minung pahnih an ra i saya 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 an ti an ti tli an ti. Ziah ralkap pawl an ra ti si. Ralkap pawl na tli ti ziah ralkap pawl cu zeidah an rak tuah ti hika nan ra tli zei ruang ah ti an in kah lai zei ruang ah namte na put caah ti namte ka put cu mu hram ka vat cu an in kah namte na put caah ti a si maw ti ralkap pawl cu namte a put mi an kah ti namte a put an tli dih an i thup dih kei ka vat ko ka vai ralkap pawl cu an ra taktak an ra i ka pawng cu an rak phan i namte ka put oh hram na vat i oh hram ka vat Khatin aw e vat ko vat ko vat ko zeidah nan ti hni ka ti oi ka hin mi fial an maw tiah kan rak kawl kha ralkap pawl kha mi kah ding ah ra min si lo mi fial a kawl min si cucu mipi nih cun mipi kah ding an ra ti cu cu lawng ah pei nawl a ngai lomi cu an chunglei ah an ṭihnak in an khat dih Bawipa nih zei ti ṭihnak nan khat ahcun nan nupi le zong nan ṭih te lai Nan vale zong nan ṭih te lai. Nan unau zong nan ṭih te lai i ṭih lo dingmi pakhat hmanh nan hmu te lai lo. Zeiruangah chunglei ah khan nawl a ngai ti lo caah. Nawl nan ngai ahcun ti Bawipa nih zei ti ral um ti lo. Biathlam man 22 a hme pakhat in panga rel law Jesuh Khrih a tong cangmi cu there is no curse. Sisan um ti lo ti. Ton timi cu vancung phat ton dingmi cu kha cu hopaoh nih kan theih ko eh kan theih ko. Atu bak i ton kha. Sia sia pa ton ka duh ve tiah an ka hal i ka lehmi hna cu tin ka leh hna. Ton na duh ahcun nawl na ngai hau te lai. Nawl ka ngai ko lai. Sia cun keimah ka nawl rak ngai ta u. Kan test hna lai. Ka nawl nan ngai hnu ah mu kan test hna lai i cun a Bawipa nan ton dingmi kha fiang lai. Ka nawl rak ngai u lai. Kan nawl a ngai duhmi an bak lo. Atu Rangoon ah khin tuk hi siavan sa um a nuam tuk lai tiah timi vialte khi ka pawng ah nai pakhat an um kho lo. Nawl an ngai lo. Pastor zong ka sinah an um kho lo. Cucu zeidah na tuah? Bia kha ngol lawn ka chim lengmang nai pakhat ka chim an ka tlik tak ko. Ka velh hna lo, ka sik hna lo, bia ka chim. Cu bia ka chimmi bak kha an cat lo an tli ko. A hnu ah zeitin siaman ong sia kal hlah, bia a chim lengmang lai. Na toka vialte hit dih lai an ti. Nawl ngai timi a sullam taktak cu ti kanmah duhning kal si loin kan duhning vialte tuah kho loin kal khi nawl ngai su. Mah duhmi tuah kho lo khi. Nine Khrihfa tambik cu kan duhning Bawipa kan fial. Kan duhning biaknak kan tuah. Kan duhning thla kan cam. Kan duhning Pathian kan fial. Kan duhning si lonak paoh ah khan kan lungfak. Kan lungfak. Donghnak vun chim lai mu, can ti lo ca mu. Ka zawn te hin kal vun lai mu. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si nin kan sakmi mu thluachuah rel cawk loin a ka pek zungzal. Lungpi chungah cun lungpi chungah ka thlarau cu a thup ko. Kha pennak lutmi cu nifatin le nunnak hi Jesuh ah ni thup. Meithal ah ni thup lo, tangka ni thup lo, lakha ni thup lo. Jesuh an i thup. Pennak lutmi cu ral vialte khi meithal in an dawi lo, ralkap in an dawi lo, tangka in an dawi lo, lat an ṭhu lo. Jesuh an i thup. Siapa na chim cu foi tuk nain a thup cu foi lo an ti aw. Hihi mah duh ning in tei nun si lo. Mah duh ning i thim khawh lo na nawl ngai nun si. Kha. Mi siasada benako hi tulio Khrihfa sinah si lo kanmah siu si lo. Mei khangnak man um lai an tli lai. Malaysia man tlik lai. Mi siasada benako khi tulio Laimi si selaw mei khangnak man kal lai an tli lai. Tulio Laimi cu kan tli dih. Kan tli dih. Mei khangnak ah kan kal lo. Daniel khi Laimi pa si selaw Chineka chung hlonnak ma um lai a tli lai. Atu kan Laimi vunci vialte India an tli dih. Tli dih. An tli dih. Biakinn ah hmai bik a ṭhumi an si, tliknak ah hmai bik an tli ve. An tli dih. Ziah ram hruaitu an tlik. Ram hruaitu tlik kho ṭung lo. Ziah Daniel tlik ve lo. Ziah mi siasa dah tlik ve lo. Kha. Joseph. Joseph khi Laimi si selaw an zual lio ah khan a cawktu hna nih zan an kalpi lio ah khan zantim ah khan a cawtu hna ke kha namtong a tuk ta lai i an tangka phiar lai a tli ko lai. Kan Laimi cu kan cunglei ummi hna tangka lak le fial le tliktak kha kan i cawnpiak kan pale nih. Joseph cu an zuar hnu ah thonginn ah phanh hnu ah Potiphar in phanh hnu ah sal a si ko na bu in Potiphar nih a dawt tuk caah khan sal a si nain sal vialte hruaitu a pek lio ah khan lak kha ei lo. A inn lei ah phaisa voi kha man kua lo. A pa zong phaisa kua bal lo. Kan i Laimi Khrihfa cu Thailand ah ummi hna kha ka hal hna i dawr an zuarnak kip ah phaisa an fir i le an kuat. Le an kuat. Le an kuat. Joseph kha man kua lo. Kua lo. A caan ah phanh tikah cun a innchungkhar khamtu nih Bawipa nih lam a sial piak. Nan kua lai lo zong ka ti lo, nan kua lai zong ka ti lo. Bawipa nih onh lomi ah kan i peih. Atu Laimi nih bing an zuar, meithal an zuar. Zia bing nan zuar meithal an zuar. Laimi cu kan ram a ṭha lo tuk i bing le meithal kan zuar kan rum bal lai lo ti si hoi. Kha. Ram a ṭha lo tuk caah bing ka zuar lo ah le meithal ka zuar lo ah le si ka zuar lo ka rum bal lai lo ti. Laimi rum ding ah khan meithal le bing le si an zuar hnawh. Hika i Bible chung i Joseph te thonginn chungah zei khun hmanh ngei lo. Bawipa nih a cawi hnu ahcun Faro cung a phan ko. Daniel te sal a si i ba khuizi hmanh ngei lo. Bawipa nih a cawi Nebuchadnezzar cung a phan ko. Bawipa nih a tuah kho lomi zei hmanh lo. Atu vancung pennak Jesuh nih zeitin Pennak le dinnak kha kawl hmasa tuah u. Nan herhmi vialte pek nan si lai ti. Atu kan nih nupa Kawlram ah kan um i lakha ei loin bawmhnak kawl loin nun kan cawn i nawl ngai nun. Thong kan zuk sung 24 kan thok i a kan hmumi paoh nih zei ti siapa ram dah bawmhnak na la lai lo maw tiah ka ti aw Bawipa nih khan nun cawng kan ti nawl ngai nun kan cawn ti ramdang bawmhnak nangmah te na hi tluk na zia ṭha mi ramdang mi nin bawmh duh tuk lai. Kan nu pakhat nih zei ti siapa bia kan chim tuah lai mu ti elo ka chim ti nangmah bantuk mi nih bawmhnak la u law lai mi tampi thluachuah kan co lai ti zei ruangah midang cu an fiar lengmang i thluachuah co kho lo nang cu na fiar duh lo i thluachuah co lai ti kha a fiar duh lo mi khi ramdang bawmhnak lak an kan fial cu zei ruangah ti Laitlang ah thluachuah um lo e ti Laitlang ah thluachuah um lo caah si lo nawl ngai nun um lo caah si. Atu cu a fawi bikmi chim lai mu. Fale, nu le pa vialte hi fale kan rak si lio ah khan mu. Nu le pa vialte fale nan rak si lio ah khan fale nan rak si lio nu le pa nawl ngaih nan pemh maw? Ho dah pemh mi um? Kei cu ka pemh bak lo. Ka pa nun lio ah nawl ngaih ka pemh lo i ka pa kha ka ral ngan bik ah a cang. Ka pa nun lio ah vawlei cung ka huat bik cu ka pa si. Na pa maw chia tuk nan ka ti le silo nawl ngai nun ka pem lo. Atu zong kan siang ne kan kan riantuan atu ka fale hi ka fale nih an pem lo bikmi cu nawl ngai si. Nawl ngai hna seh law thluachuah ka pek hna lai na nawl an ngai lo i thluachuah a pe kho bak lo. Pe kho bak lo. Ka sinah mi hi tu hi pakul 30 an um. Nawl ngai pem hna selaw thluachuah ka pek hna lai, thluachuah an co tuk lai nain nawl ngai an pem lo. Zeidah an tuah? Zeidah a duh timi te khan kawl an tuah ka hmai ah khin. Siapa nih zeidah duh? Ka duhmi an tuah. Duhmi tuah kha nawl ngai he tahchun ahcun nawl ngai le phan kho lo. Duhmi tuah cu tuahsernak source cu. Cheukhat nih siapa pawng ah um kha kan nam lai i kan hnei lai an ti he an kan nam an kan hnei. Nawl an ngai lo. Ka lung a fak kho taktak. Atu Rangoon ka rianṭuannak ah khin keimah ka pawng ah um bikmi, a kan hnei bikmi, ka sinah um bikmi pa kha ka nawl ngai lo bikmi ah cang i tutiang hi kan i chawn kho lo. Kan i chawn kho lo. Kum 18 kan i chawn ti lo. Mi kip nih an ka chimh, hi pa hi na ngaihthiam kho lo maw an ka ti. Ka ngaihthiam kho ko ee. Ziah na ngaihthiam lo ti, ka ngaihthiam ko. Ziah sian na auh ṭhan lo ti, nawl a ngai lai lo. Nawl ngai lomi auh ṭhan cu santlai lo. Kha, nan fale nawl ngai lomi khi auh le ro nan pe lai maw kha? Biahalnak. Nan fale nawl ngai lomi khi auh le ro pek ding ah nan auh lai maw? Nawl ngai lomi auh tluk a harmi vawlei cung zeihmanh lo. Mah fa tiang in. Tu tiang kum 18 kan i chawn lo. Cucu ka pawng um lio keimah duhnak tuah kha aa zuam tuk i a tuah kho bik si ka pawng ah um kho bik mi si. Mi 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 min hnu ahcun ka lung ah ka tong bik mi hmunhma a lak. Sinan nawl a ngai lo. Nawl a ngai lo ka chung le a fak tuk mi khi min an thei lo a fak taktak. A fak tuk. Cu nih cun zeidah ka cawnpiak? Ka pa lung ka ton lo ahcun ti bia ka cawnpiak. Ka pa nawl ka ngai lo ti bia ka cawnpiak. Ka duhmi vialte tuah lo in ka um. Ka pa nawl ka pa nawl ngai ding ah. Cu lawng mi tampi nih zei an ti Rangoon an ka ti mi siava nam uk. Leng zong chuak pa law, leng zong leng pa law, mi zong tong pa law. Ziah innchung ah naa thup ti an ka hal aw innchung ah kaa thup ti aw si tak e kaa thup lo innchung ah kaa thup lo. Ka tuah duhmi kha ka tuah kho lo. Bawipa nih lam a ka on lo. Nawl ngai kaa thim ko. Cucu a ruah zia zong nan thiam thei hlah mu. Nan tuah duhmi nan tuah khawh lomi khi nan i thup ma thei hlah mu. Mah tuah duhmi tuah khawh lo dingin Bawipa nih lam a, lam a sial i cucu e ka ti nawl ka ngai zia ka tuah. Cu nawl ka ngai ah khin Bible ca ka relmi ka pemh taktak. Nawl ngai lio i Bible ca rel pemh cu a mak tuk. Bible ca hi zeitik ah dah na pemh bik tiah ka hal u law thla ka cam khawh lio a si lo. Rawl ka ulh khawh lio a si lo. Nawl ka ngai lio ka pemh bik. Nawl ka ngai lio ka pemh bik. Baibal thlacam piak piak ko seh. A lawm tuk si kan zate dir si law thluachuah hla kan sak lai i kan dong te lai mu. Thluachuah a kan petu Pathian A Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Cungnung bik van le vawlei zeizong vialte a sertu a ngeitu kan Pa na dawtnak a ngan bikmi le ni ah vawlei le van siangpahrang pek a simi Bawipa Jesuh Khrih siangpahrang le khamtu Bawi na velngeih na zaangfahnak vialte le ni nih kanmah lamhruaitu ṭhawnnak petu le thlah a simi Thiang Thlarau na kan cawnpiakmi lam na kan hruaimi vialte cu tuchun ah ka hmun ah Grace Believer Church Stavanger zong siseh bu kip sinah siseh vawlei cung khuazakip ah a zungzal um camcin ko seh. Amen. Ka lawm tuk ee. Amen.